L'homme, ce n'est pas un héros, c'est un corps debout dans la tourbe humide, un souffle qui lutte contre la nuit. Le monde croit qu'il avance, mais souvent il survit. Il porte sa vie comme un vieux sac, et ses rêves comme des braises sous la cendre. L'homme croyait tomber, mais la terre le retenait. L'homme est fait de renoncement, de portes qu'il n'a jamais osé ouvrir, de routes qu'il a regardées sans partir. Il a dit tant pis trop souvent, il a plié par usure, pas par choix. Il marche avec des croyances enfouies, comme des pierres sous la terre, des vérités qu'il n'ose plus déterrer, de peur d'y retrouver la trace des rêves abandonnés. Et pourtant il avance un pas, puis un autre, comme un vieux chant des Landes qui refuse de mourir. L'homme croyait mourir, mais quelqu'un l'attendait. L'homme, c'est une braise entêtée sous la pluie, une ombre qui vacille, mais ne tombe pas. L'homme, c'est un cœur fatigué qui garde un souffle clair, quelque chose d'indestructible. Au milieu du renoncement, tant qu'il aime, il revient vers la lumière. L'encou passe parfois près de lui, le regarde sans juger. Ils se connaissent, l'homme sait que la mort est souvent moins cruelle que ce qu'il a laissé derrière lui. L'encou connaît les hommes, les vivants meurent plus souvent de peur que de lui. Un soir il s'arrêta, posa son regard gris sur lui et dit doucement: je ne viens pas pour toi ce soir. La rose t'a déjà repris. L'homme porte des silences lourds, des regrets polis comme des galets. Parfois le silence tient debout mieux que les mots. L'homme, c'est un souffle resté debout, une flamme qui tremble mais qui refuse de s'éteindre. L'homme, tant qu'une présence veille, il trouve encore le chemin. Un soir pourtant, le guerrier fatigué posa son armure auprès d'une rose, une simple rose ancienne qui ne demandait rien. Et la rose murmura: la paix vient quand tu cesses de te battre contre toi-même. Pose tes armes, tu en es encore capable. Alors il comprit dans l'armure, il n'y avait pas son courage, mais ses peurs entassées. On croit porter une armure, mais souvent c'est elle qui nous porte vers le fond. La rose choisit l'homme, laissa l'armure rouillée dans l'herbe. Alors il s'est agenouillé dans le noir. Il a prié laissant en ombre ceux qui ramassent les âmes tombées. Il sentit alors un parfum familier, celui d'Amadia, sœur des roses, gardienne des fatigues, sœur silencieuse de l'espoir. Et pour la première fois depuis longtemps, il respira.
il parle, la langue écoute dans ses mots. Il y a le poids des années et le courage discret de celui qui a enfin trouvé une rose pour déposer son épée. Et dans les terres battues par le vent, il comprit une vérité simple: un homme qui aime n'est jamais tout à fait seul. L'homme, c'est une braise sous la pluie, une ombre qui vacille mais refuse de tomber. L'homme, c'est un cœur blessé qui garde un souffle clair sous la cendre du monde. Tant qu'il aime, il renaît auprès de la rose où il a posé son armure. L'homme renaît quand quelqu'un croit encore en lui. Et parfois, il suffit d'une seule rose, puis plus rien. Juste le monde qui écoute.